I'll film it. Go ahead. Kick it over quick, no! You're going. I'm not going. You have to go in the street. Good, right. Bless you. And Tommy's gone for the world record of trying to clear the house. Not easy. This is going to be a bet. Ready? Oh, wait there. Ready. Hang on. Yeah, go ahead. Ha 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 ha